Añáráre ar Motoijji Bormá loi Bormár Ne Win sorkar loiyóre uinje hoóde hítole aiyóre añáráre rejistar goríyóre Ruáingga, Lumiyo, Islam Basa, Thairan Sa buli hoóre endilla gorí añáráre loigil goi de endilla dokument fottor ókkol añáratte ehón deháile añára sailé duniyaire dehái faijjum. Ji. Añára hodún héndilla koum ói baade aijja añára sur gorí Bangladecóttu goille buli hoóre añáráre engori mari dóri ekkán decór mazé far gorái di. Tóile añárar aijja terfalor tole, ki nam hoó, maar dhákottu baf, gezzer fuar dhákottu baf, morotfuar dhákottu fua endilla bosobas gorí din sára duniyai ókkolore insáf fán añára didde. Aijja 3 bosór foijjonto añárar insáf fán honó zagattú óikan no aiyér. Añára sára duniyar komiuniti ókkolore ei insáf fán dibolla sair. Breaking news, good afternoon. Ó, zase uggwá murubbi manúic zase, one zase ki hoibálla zase, muúntu zase házir óiye de one ekka goríyore fura duniyar báiyaindóre kessú zase Insaniyot TV channel-or mazé kessú zan hóbor zano diyan onolla beci cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Insaniyot TV channel-ottu añárattú uggwá báiyainde interview loiyóre sára duniyar musolman báiyainde ókkolore, activist ókkolore dahát di yián beci cúkuriya, time, kimoti time ore kodor diyóre yián goijjé de yián beci cúkuriya. Ki buli hoilé báiyain, añára hás gorí aññí óilande Bormá Tombur Laya hoóde border or hañsé, anníke Bangladec loi border or bazaiya. Te e foijjonto Bormá sorkare ki ki gorí aiccé, ki ki gorí no aiyé hoitó lagilé ekkán fura zindigi añárar life óite, añárar maa bafor life óite, añárar fuaindór life. Tóile tinnúa life duniyar mazé añárattú eddúr bosór baade tinnán life soli giyé. Hás gorí añár maar, añárar nanar dec óilde Hondol Bargofara Ruang mullukot. 1942 or mazé zibá niki giya óiye Mokkare hári buli hoóir or, íbar mazé honó Mok kaitté de no, íba hás gorí Afogor dhálar mazé musolman ókkol kaitté de. Keén kaitté hoilé añárar nanattú duwá morotfua, uggwá, duwá fua. Uggwá maiyafua, uggwá morotfua. Afogor dhálattú aibár somot mazé nanare de nanire hári félaiye Moge. Keéngorí kaitté hoilé ehóno añár maa asé 95 bosór óiye. Tóile 5 bosór óiye ze foijjonto éçiyar history hoitó lagilé ki goré? Hañdi hañdi añáráre buzáiyeré añáráttu ocánti búk goré. Ji. Tóile yá baade añárar maar muúntu aiyóre zaiyóre Mongdu manúicor fúañti aiyóre Mongdu hárir mazé aiyóre foriyóre Briticor zibá niki giya Ishak buli hoó Pakistani uggwá Pathan, íbar átor mazé foccíl kornal íba. Híbaye zaiyóre cúndor gorí lalon falon goríyóre ki goijjé? Mane híbaye lalon falon goríyóre laste nike mane ki British neli zaibar mazé uggwá bála maincór hátor mazé diyóre amanot diyóre gil gil. Hé amolor mazé ziníc cúndi gil. Híin loiyóre añár moóriyo 10 kelas fas goríyóre cúndor gorí biya cádi goijjé. Tóile hé decor nesrindi kaáth ókkol, tóncu kaáth ókkol dóriyoré hé decot bosabas goijjé. Añár mattú accíl, añár bafottú accíl. Ela mazé mazé zaiyóre hítara ki goijjé, systematic loiyóre 78 mazé Nagamese aiccé hoódde íbar mazé aiyóre ki goijjé, añáráre bidecitta buli hoóre monthok goríyoré Bangladecor mazé nelai diyé. Monthok gorí nelai diyóre amote hé usulor mazé Ziaur Rahman president accíl Bangladec hoódde yíanor mazé. Añáráre ar mote Ziaur Rahman loi Bormár Ne Win sorkar loiyóre uinje hoóde hítole aiyóre añáráre register goríyoré Ruáingga, Lumiyo, Islam Basa, Thairan Sa buli hoóre endilla gorí añáráre loigil goi de endilla dokument fottor ókkol añárattú ehón deháile añára sailé duniyaire dehái faijjum. Ji. Añára hodún héndilla koum ói baade aijja añára sur gorí Bangladecóttu goille buli hoóre añáráre engori mari dóri ekkán decór mazé far gorái di. Tóile añárar aijja terfalor tole, ki nam hoó, maar dhákottu baf, gezzer fuar dhákottu baf, morotfuar dhákottu fua endilla bosabas gorí din sára duniyai ókkolore insáf fán añára didde. Aijja 3 bosór foijjonto añárar insáf fán honó zagattú óikan no aiyér. Añára sára duniyar komiuniti ókkolore ei insáf fán dibolla sair. Toi aró ki hoitó lagidde, ehón muúntu giyé de kurbanir id, añárattú yían uddá tin id giyé goi. Kurban hoódde ziníc íin añárar boddadaye hére gorí aiccé de, añára gorí aiccé de, íin or mazé ekkán dhoóñr ekkán kúcir din Islam dórmor mazé. Añárar nitti sókor fani zadde báiyain ókkol eçé. Tuáñra uitar loi ite hoór, itar loi ite hoór, itar loi ite hoór, tuáñra beggúne activity ek farmot mazé boiyóre cúndor gorí añárar right loiyóre, añárar keéngorí añárar decót zai faijjum de, e fikir kiyá no goró báiyain ókkol? E fikir gán goríyoré muúmikká acá goríba bóliyoré bicí, mane ki, añárar lidar báiyain ókkolóre aññí ekkán aros gorí de, beggúne ettefak ettehad óiyoré, mane ki, añára zeénne ki añárar otónot mazé zaiyóre yián ekkán añárar gorba decítta arekkán decór mazé aiyóre sára loi táki de, ítarar báiyaindóre bicí cúkuriya. Toi keén goijjum, añára beggúne zetót kualat accíl, tokbirat accíl, añára ekkán girós, añára ekkán meçir malik, añára duwán al các goríyoré engori háilam de, hodún girós ókkolór manúic añára aññí seno, Añára fottún añára manúicor hórot hái zindigi gorí de no, añára nize baze. Híinottú bafdadaye haçi zuraiyé de ziníc híin ókkol, guda ókkol, fera ókkol, haçi haçi zobin ókkol berai de híinottú tuli tuli háitam de, añára manúicottú magi zasi háitam de, híinor mazé añára yó de cacbas goríyore añára dua gorí bák háire decor mazé bosabas goittám de manúic. Yíantu aiyóre 2012 mazé ze zulúmma goijjé Bormar sorkar loi edde Nasaka loi mili juliyóre. Hé sular mazé zaiyóre añár uggúa nizor fua 16 bosór umoror mazé sogóttu góttu neeli zai, haniyóre góttu neeli zai, ekebare dec inor mazé no tákkum buli hoi neeli zai. Doijjar mazé 35 din táki no hái no loiyóre. Toi duniyar komiti ókkole zaiyóre 35 din bade lof fai. E fuaindóre cíkka bíkka goríyóre ar moto dec bidecor mazé horar de endilla. Añára kiyá otór nái de tolla, fuainde añárar dadar zindigi gelgói, bafor zindigi gelgói, añárar zindigi keéngori zimma hoóre fuainde zikká fai keéngori de fuain morone base eddur mazé zanor forba no gorí giyé goi de fuain ókkol. Aijjó añára nizere nize lot no fair. Toi e hotágin buzíyore, añár hotágin buzíyore beggíne ettefak ettehador sáte bái ainde beggíne giya goríba buli acá. Toi muúmikká aró zaiyóre ki goijjé hoité lagilé, Nasakake zibá aiyóre zibá niki descender army hoiyóre zibá maijjé, uggúa manúicottú zeduggún solibólla, háibolla, tákibolla zeduggún niki zorurot ókkol lage, e zorurot ókkol iínottú ite háibar zorurot, ite neribar zorurot, ite fiñdibar zorurot, zeduggún asé eduggún zorurot ókkolor mazé pabondi lagai diyé. Uggúa bóle kuraye só biyai liyó bóle, héçe pancamot tuala foribó. Uggúa sóole só biyai liyó bóle, pancamot tuli diya foribó. Íba motteyó thiañ gunar diya foribó, tulteyó gunar diya foribó. Fua uggúa óiye tulteyó gunar diya foribó, háitteyó gunar diya foribó. Toi endilla endilla kisímor kisímor zulum ókkol gorí systematic loiyóre. Aijja lastottú 2017 mazé aiyóre añáráre engori mari duriyóre añáráre ekkán decor mazé fargarai diyóre, endilla goríyore, mane ki besara gorí de, kintu aijja 3 bosór molo gorí de, añárar insáf kiyólla no fari sára duniyattí, añárar insáf fán goríyore, añárar otór loi, añárar rait loi, añárare zetará zulum goijjé, hétarare sáza di, añárar rait loi, añárar decor mazé dibo buli añí beci acá ummot goríyore, añára dec bidecor báindoré de, ar NGO ókkolore, ar zeduggún niki endilla insánor rait olla ham goré de báiyain ókkol asé, beggúnor hañsé aros goijjí de añára Rohingya eçé zeduggún asé, añára Kutufalang area de zeduggún sára de eçé zeduggún Rohingya ókkol asé, ei beggúnor torfóttu añí hotágan onuród goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.